Non hejong social media along ketheklong, inut akingsang ilitum amuso aphan ahem chebipon pamesen amat amek langnodet pusi theklong. Lasi lapuson akesung ke ilitum aphong aphong lo kachechak nang. Abatai batai lo. Achiklo dang thangthe, aningkan ke mo philo, achiklo masing thangthe lo. Sorkar atum kipu so-arloso aphan raikom nangji pu achet ta avepinlo don marli atum. Labangso kesung pen ilitum komantulo kejokpo? Komantulo ilitum labangso kesung pen ilitum kejok longpo? Munchi dam meme, lapen ke ning ta duk meme, ning ta oi meme, chijinso ta meme, emek kri ta jangre. Lasi ilitum api apo atum bang ahem kebidun bang ingtonnoi, lapen ke bang aso ahem kebidun bang ingtonnoi. Nanglitum cholongnoi cholonglenoi, nangli somar nangli kengri le chebinoi. Bang aso ahem mate kengsang aso ahem kebidun bang ilitum ingtonvek nangpo don marli atum. Ilitum ingtonte tik ke lapuso angdeng mate lapuson angdeng ilitum kaiketa chetong nangverpo. Nanglitum ta theklonglo. Kedamtang ahut pusitame ilitum amuso Sumila Ronghangpi aphan pusitame lapuson angdeng mate lapuson akesung pensi alangli ke kachechak nanglo. Non pusitame ilitum lapusonsi kepho nanglo. Abatai, batai, batai, batai. Lasi ilitum emethang hijan mate emethang Karbi hijan le ilitum chebipon nang. Bang aso ahem kebidun ilitum so-arloso atum aphan bi masi bidun nangnelo, ingtonvek nang. Ilitum ingtonte tik ke lason akesung ke chechak nangverpo. Lasi isi alam neli ningje ingtung. Government atum kacharli avarsai abang atok ano inglong atok nai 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 atum halapu abang school mesen asen asen pipon nangji. Bang aso ahem ilitum kachebidun ke-ong nai nai lake atok atok school kave anatthu, halapu anatthu pensi bang akhei ahem kebidun. Athe alanglitum ta ingtung, neli somar pusitame bang bang a-osomar ason thekser reser te pu alanglitum ta matha. Lapuson kamatha ajoine aning chekhang un-epo, bang akingsang atum padok palangpo, alanglitum kroidun hop titi. Lasi halapuson adim abang, sorkar atum abang school mesen mesen ason kebidam nangji kenangsot. Non ke government school inghum bidam lingpo. Anke hala thanbang atum ta chedamdam chedamdede. Anke kethek-i amen chetok thekthe. Anke kopulang alanglitum ta upai masi avedetlo. Lasi sai jokje alanglitum pusitame bang aso ahem mate bang akhei ahem pusitame bidun nangkok titi. Lasi nanglitum la sorkar atum pusitame lason abang ardi enpon nangji. Non ke halabangso amonit aphan ke jail along pon ke ponlo, sitame alangliphan ahokpet akangsai kepiji de kepipe ne, lake damtang apor tame theklong prong. Non pu-an pusitame anuttin abongso atum ta ahokpet akangsai longlangve. Non pu lasi ning duklo neli pusitame nanglitum. Neli lam arjan nangsi langlo pulote neli nangchoningrilo. Madu ahem api apo atum pusitame kengsang ahem bang ebi un-edetnoi, neli nangchoningrilo. Nangli methang akengri chebinoi kali pulote nangli methang Karbi hijan along le chebinoi. Chijinso meme ong ilitum Karbi akhei atum nahok le dodam pusitame kesung kepho nang kaita ilitum jut masi jut un-e. Ilitum matha chokhirlep noi. Bang akhei ahem ebi masi bidunde noi, kematha chokhirlep pame non nanglitum. Lasi labangso video ke la-ansi kangtonlo, kadokave atum sitame dome thakme kar.